Hola ratones sin cola, ¿sabían ustedes que incluso puedes ser exitoso y tener buenas ventas sin hablar, con tu propia presencia? Hay gente que impone, pero esa gente que impone ha aprendido a imponer, ha aprendido a resaltar y a ser exitoso desde que se para en ese lugar y lo ha sabido aplicar. Y esta es una parte muy importante que vamos a ver en la conferencia Verte Bien. Vístete para expresar y resaltar tu éxito este próximo 20 de septiembre en la Cana Sintra en Mérida. Espacios limitados, costo 200 pesos por persona e incluye 2 horas de conferencia, reconocimiento material y coffee break. Y de cada boleto, 50 pesos se van a donar directamente para el comedor Genaro Cervera del Puerto de Progreso. Ven, diviértete, aprende y ayuda todo la misma tarde, ¿ok? Muchísimas gracias. Mayores informes aquí abajo al WhatsApp 9999002882 con un servidor y confirmen ya espacios limitados. Nos vemos ahí. Verte bien. Bye.